Ai mai. Hanglem ramme. Kau ze mai gu. Ni program kau ze. First winter season gu. Youth mo kang mai worship tare lang bad lei. Select tu lu mo kang. Chai te lamui da. Batang pe ni rung la. Worship te te. Lang ni. Ai keyboard ma lang polo le ni. Worship te te keyboard po polo le ngau ga ma ko le. Nai guitarist. Ai le mani. Hello, hello, hello. Mister Miduabe. Ye, te rang ge. Singer ram le ni, ai ni. Singer kan na ta te la lei. Ai ze. Greenland Colony ke ze lamui lei. Tamenglong town lung gene, delo te dei di. Greenland Colony. Ke chang zi lei. Anui worship te bam ke chang ze lamui da. David ne roi besam pie gai ni lau. Hemui helut gene a su lungkeu gai de lei, zai hemui gene a pui a su ge, a sui, a su pegun pung gai de lei. David ne roi besam ze penui meditate tew ai, study tew ai dege, David pui ze ga bei mei. Pui ze, seu ze, pe napeu ne, pe nâu â ma lendu, pa ne hung ze, nrai na bei mei, ze scholarme ne study tew kau he. Chize David be zi zene, perimba ze, ze David ze, pa ne hena kelo ge, pe ki kela ge lei, pe ki family ge lei ze, pa ne hena lang ze chang lei, rawaibe pie gai dege, pe napeu gu, pe sipeu ram gu respect lei ze pa ngau ma lei. Joseph nai Benjamin dage pe sipeu ram ne treat tewbe gum ze, pe dage, kaikeu gaibe ta gu condition ge ngau lei. Mei, anui lei ze mâsui a kebut kai lu pat dai lak ti bam mei. Anui ringting ge wangsang lakbe anui dage, nran ze, tinde zeu ge mak na, duilum ge gume keu lu ze pat dai lak tibe gume. Sumit ze anui ringting ge anui dage aigumbe temptation bam la mei. Namai Israelme gu herei ram ne, Israelme gu sipai ram ne Goliath ta nguaibe gum, nguai mak ze anui David ne Goliath ta nguaibe gum ze nguai ke lei, asebe lam pei ne. A dage lu taube, suggestion tew de lei. kedeirei ge, nangnime